Good morning jotono tini si nogo Saraswati kaimani mui rok hailajak kishori sungani bagui tei labra sungnai puri sennai naibaidi kishori boksajak yang mutani nok takpa sajokbai ako sajoklai tongo bahai wngka ano sabaidi comment khaiui mutani nok bahai wngka amai do Saraswati pujo or Saraswati goran henjano i moreka comment guri ha narigol surodon prosadotte morit jora don labra tonano dibatte omo engke ani buprang kishori sungma kwrwngma angma sorok pheri tongo muiyo roni bagui guys ang nirno video kisa kisa khaiui phunuknai cherai rok tangkhelai mani jaga khelai tongo kishori monjak tabuk labra sungnai mutani nok sajokbai kha tabuk ochai bisingo hagui thikkhai tongo cherai rok asuk laijak kishori kolui tongo tei waisa thok rogui phulmala banaibonai kuno Saraswati bai hini dibong prosad bag ready oi habi bai bag ready prosad tani mutai khumani bagai oro asuk laijak borok phaibai akho tei bu phainai borok nasinglai tongo 10:30 ta engke prosad barong lainai joto phaiakho joto phaike prosad barong lainai onjori paikha puja paikha angno no khumani aka hangke puja pai khungo puja paikha puja paiui nok sing asuklai tongo oddek oro oddek asuk laijak angno no kaham khumania kaham video khumania friend rok angno no video kaham khumania onjoli bo paikha onjoli paiui puja paiui bisingo asuklai tongo oddek oro oddek asuk laijak kaham ke phunukmania mobile ro naikwrui parani borok rok khailajak posachani chinogo posach chalai tongo akla rok cherai rok naibaidi friend rok bahai kaise nongni mutai puja paiui nei chalai tongo nonglai tongo sini nongni mutai bahai wngkha friend rok sabaidi mutani nok sajokmani bahai wngkha ono kono khaiui sabaidi amagora Saraswati pujo bocchi amagora Saraswati pujo henjano i moreka comment guri hoiu friend nun prosad hadon amada mon guri prosad hadon amai diu sikla rok prosad chalai tongo ani buprang rok bori sikli rok sok phaijak ani boyongsa rok chalai tongo puri selai tongo ani video no paya sangnai baidi omo engke basu puri tokari bagui charai tongo yang naga di basui basui bahin kah sini parani sui nokhani log logori play phaika borok bo chani nograi baiti rok chalai tongo si nogo sung bosor burum Saraswati kaio bai rok basui rok ani buprangjuk oro asugui chalai tongo Happy Saraswati puja jotono ani video no naithokjake like comment share subscribe khaibai di hambai jotono